Ndikulandireniso kuphunziro namba 2 la lero pamene tiphunzire masirabozi komanso lada. So tikupitiriza kuphunzira ladzulo pamene tinalekezapo ena kuti mu tonic sofa muli zilembo 7 zimene timazigwiritsa ntchito. Tili ndi DRMFSLT komano sinazifotokoza zimamveka motani nati zimenezozo tizipanga leroli. Now leroli tikufuna tiziphunzire zilembo zimene zikuti chani ndiye zimene zimapezeka mugulu limati octave. Tili ndi magulu atatu a octave, okay, ngati mastepe oyena kuti makweredwe ake. Tili ndi makweredwe oyamba 7 zimenezozo, gulu loyamba, gulu lachiwiri komanso gulu lachitatu. Now tikatengera pa gulu loyambirira limene timayenera kuti first octave, gulu limene lili pamene tikupeza zilembo zimene 7 DRMFSLT koma opanda chizindikiro china chilichonse pamwamba kapena pansi pa zilembo zimenezozo. So gulu limene limatchedwa first octave. Tikachoka pa first octave timabwera pa gulu lachiwiri limene timayenera kuti second octave. Second octave imakhala ndi kachizindikiro ka inverted comma ngati aka kamene kaka kamene kandiyotiuza kuti ndiyokwerapo. Ndiye mukhoza kuti do uyu ali ndi kachizindikiro keneko re mi fa mpakana kumangopita ukafika pa t. Zilembo zonsezo ndikuti ndizokwera kusiyana ndi aja ali ku first octave. Ndiye tili ndi gulu lachitatu. Gulu lachitatu limene limatchedwa kuti third octave. Third octave imeneyi imakhala ndi kachizindikiro ka koma komano tingoona ka koma ngati imene kakuonekerapo. Ndiye chifukwa chake mukhoza kuona kuti manotsi amene tili nawapo achina do ali nako re mi fa so pakana ndithu tikafika ku layo paka ku t, okay, ngati imene mukuoneramo amenewo ndiye kuti ndi manotsi otsika. Ndiye kuti tizimvetsetse bwinobwino tifune tiphunzitsa chinthu ichi lada, makwerero. So ichi chimatchedwa lada chifukwa chakuti manotsi aja umakwera komanso kutsika ngati mmene munthu umakwerera makwerero kuti ukupita mmwamba komanso kutsika ngati mmene kalili ka munthu aka. Munthu ukutha kukwera mmwamba komanso ukutha kutsika. So manotsi amene ajawo ajaluna kuti tikaya pa first octave ka second octave ndizoti ena ndi okwera ena ndi otsika. Ndiye ndibwerereso kuichi, okay, pamene pali dopo ndiye poyambirira pamenepo. Do yali payekhayekha pakati ndiye oyambirira. Ndiye kuti manotsi onse amene ali kumwamba uko amenewo ndi okwera kusiyana ndi manotsi amene ali pansi. Mwa njira ina noti imene ili pamwamba ndi okwera kusiyana ndi noti imene ili pansi. Kwelepo ndikholi mundimvetsetsa. So poyambira penipeni ndi apa pa do pa do komano awo tikungofuna tionetsa kuti first octave iyo ndi second octave monga muja nafotokozeramo. Kenako tikatsika pansi uku imeneyo tikufotokoza third octave ngati muja nafotokozamo. Ndiye mavekedwe ake a DRM chanchani uja D timene kuti do timafunika titsindike do R re M mi F fa S so L la T T D womalizirayo ndi do ndi wongobwereza ali ngati woyambirirayo, okay. Do re mi fa so la ti do ndi mmene amamvekera. Umafunika ndithu uzitsindika kumatsindika osati le no koma re, okay, do re like that. Then ndibwerereso kuja ku lada kuja, okay. Ndetena kuti do yoyoyo ndi woyambira amene amatchedwa keynote, okay. Ndeti mayambira pamenepo pa do, okay, do re ndoti ukwera re mi fa mukhoza kuti ndi ukwera fa so la ti do vali pachani makwera ndiye ndikhozanso kutsika do ti apo ndikutsika ti la so fa mi
re, re, okay, re, do, ndekuti ndamaliza, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Neni zotheka kuti uzitsikaso pasipo, okay, ngati ukutsika ngati unalekeza do yoyo unamuyika kuti do, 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 ndekuti uzitsika do, ti, la, sol, fa, mi, re, do, ukafika pasi, okay, ndoti ngati wachokaso pasi ukamakwera kuntunda uko do, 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 re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ndekuti apo kukweraso kuntunda do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Neni mmene lada imakhalira, ndimene imagwirisira ntchito lada, osayiwala do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ndimene timayimbira zikomo.